Ini dia beca. Beca. Cantik beca ni. Kalau di Indonesia orang panggil becak. Kalau di Malaysia beca. Lokasi tempat rekreasi, museum. Museum rakyat. Ni Melaka ni. Museum Rakyat Melaka. Ni beca. Berhias cantik beca ni. Bukan macam beca Dumai, Dumai lain beca, Medan pun lain. Medan lain, Dumai lain. Kalau Medan, beca dia duduk di depan. Penumpang duduk di depan. Ini penumpang duduk belakang. Yang mengayuh beca tu, yang mendayung tu, itu tukang beca. Tukang becak. Ini dia. Sungguh indah, sungguh indah sekali pemandangan di museum, Museum Melaka. Berpusing-pusing naik beca. Cantik beca ni. Ada pertandingan ni. Pertandingan menghias beca. Warna-warni. Ada yang warna pink beca ni. Pink. Macam warna cewek, perempuan. Museum. Situasi terkini di Museum Melaka. Ini. Suasana tempat rekreasi. Rekreasi. Tempat pelancongan. Ramai pelancong datang di sini untuk aneka-aneka pemandangan dekat sini. Ni, cantik. Cantik bocah ni, perhiasan. Bawah ada love, ada love, beca, pink color. Kawan ambo pernah tasapik ko di pintu oto patang ko. Lah lamo lah, ndak patang ko, lamo se ambo, 8 tahun nan lapeh. Nah, itulah pangalaman ambo naiak oto bus jo kawan ambo. Nanti lah ambo caritoan yo. Dari ma, Bang? Woi. Dari ma tadi? Oh, dari apo? Dari Kelang Lamo, pai awak kan lah lamo lo nak masuak ka Malaysia ko. Jadi, malapeh-lapeh taragak jo kawan lamo. Ayo. Dulu 8 tahun nan lampau, 8 tahun dulu. Awak pernah mambawa kawan dari kampuang. Karajo, mambawa karajo sinan lah. Iyo. Jadi itulah takana dek awak nostalgia tu. Tu lah pi jalan-jalan sinan. Kok ado karajo, awak karajo. Iyo, iyo, iyo. Kok indak ganti mamain tu. Iyo, iyo. Kelang Lamo mancari karajo, eh. Iyo. Itulah, apo, tadi tu. Tu, pulang, manumpang jo oto bus Rapid, yo, Rapid. Rapid KL. Rapid KL. Iyo, pakai anu tu, pakai kad, kartu. Iyo, pakai kad, pakai kartu. Touch and go, touch. Di ateh oto tu takana dek awak kawan awak bawo dulu, eh. Iyo. Itulah balap-balap taragak. Jahitan kini ko, Daus? Jahitan kini lambuak-lambuak alam. Oh, iyolah. Urang ko ka puaso, yo. Banyak ni ndak, tapi kurang. Oh, batua, batua. Iyolah. Ado awak kini ko baraso rasaki tarimo urang tu sinyo. Sado nan ado disalamaikan. Iyo tu. Kok ndak ado lewat duduak lo. Ndak ado lewat duduak leh. Iyo. Ado awak. Awak kini tamanuang lah ka rumah. Lagi ka puaso. Dagiang ka dibali. Baju ka dibali. Iyo. Iyo, iyo. Sado ka dibali. Baa caronyo? Iyo, iyo, iyo. Karajo kurang. Karajo kurang. Iyo. Pai se lah pitih nan tasimpan. Awak pikiran awak kan lain ko, Bang. Kalau kopek nan tandok tu ndak tapai ni doh. Iyo. Batambah ni kan. Iyo. Tu bang kato je lai. Iyo. Lah, bantuak itu keadaan kini. Iyo. Tarimo se lah. Awak se urang model tu, yo nak? Iyo. Urang nah bantuak itu yo, ka baa lai, tarimo se lah. Ah, iya, iya, iya. Ah, jadi, baa carito, Abang? Kawan Abang takapik di oto tu, baa mangko takapik di oto? Sia? Anu ko lah, yo. Yo. Ah, ambo lah auih ini ko lah sajauah tu bajalan nah, minum ciek lo. Nyo itu mah, dosa. Si kawan ambo ko, sayangnyo ndak pai kini doh. Kalau nyo pai samo ambo ka Malaysia, kini sakik paruiknyo dek galak mungkin. Ah, baa nyo carito? Kawan ko, inyo ndak biaso marantau doh. Ah, iyo. Hanyo di kampuang sajo nyo kan. Ah, jadi tarang awak pai ka Malaysia ko kan, manuruik lo nyo. Pai bawa lah dari Malaysia tu, ciek cin. Jadi, Yang ka, yang tuik, yang, Entah yang sibuyuang-sibuyuang sajo nyo kan, iyo, namonyo tu. Iyo, iyo. Kok sibuyuang kambuik tu kan? Ah, yang kambuik, ah, iyo. Iyo, iyo, yang kambuik, yang kambuik, iyo, iyo. Baru takana. Sibuyuang kambuik. Ah, jadi, jadi, Malaysia ko ndak samo di Jakarta do, Yuang. Kalau awak di Jakarta, kecek den, kecek awak kenyo kan, awak bisa bebas-bebas awak nagari awak, nyo. Ah, ko Malaysia ko awak di lua nagari, kecek ambo kenyo kan. Iyo. Jadi sadonyo peraturan sinan tu, oh, ndak samo jo peraturan di awak do, yo kan. Nah, beko awak salah-salah, beko sadangkan manyapakan potong rokok se ndak di tampeknyo, awak kana saman. Kana saman, kana dando. Kana dando. Iyo. Saman ko a ko cin. Ah, itulah yang ndak tantu yang tu. Iyo. Itu nan ka paraja ini ka. Iyo. Lai nak ka baa, isuak tibo Malaysia. Ko aden ragu den yang nyo, yo kan. Iyo. Ah, indak baa doh lah, pai jo ang, aden kalau salamaik ang, salamaik lo den tu. Nah, jadi awak lah yakin inyo, tamalah, uruihlah paspor ang, den tunggu saminggu nyo. Iyo. Singkek carito lah dulu tu paspor lah, saminggu sudah tu, paspor den lah sudah cin nyo. Ah, lah. Ah, barangkek awak hari Senin isuak ko ah, gitu. Iyo. Lah tibo lah, awak lah barangkek, lah tibo lah singkek carito, lah tibo lah di Malaysia. Tibo di Malaysia, awak dulu sabalun mambaok inyo ko, awak pernah pai karajo ka Kelang Lamo. Kelang Lamo. Ah, ado lo kawan mambaok, urang nan lah biaso ka situ pulo kan. Kelang Lamo di Batu Anam tu? Ah, Kelang Lamo Batu Anam tu. Ah, iyo, Batu Anam, Kelang Lamo, iyo. Kelang Lamo. PJ sana, iyo, PJ, iyo. Dakek PJ tu. Iyo, sabalun Taman Medan tu mah. Jadi, nan kawan nan biaso mambaok ko ndak pai doh. Iyo. Ha, jadi awak dek karano lah pernah pai ka sinan, dibaolah si Buyuang nan baru mancubo marantau ko. Yang kambuik ko? Si Buyuang kambuik ko. Iyo. Ah, juo lah ditunggu-tunggu, singkek carito lah tibo lah awak di Kelang Lamo tu. Iyo. Lah tibo di Kelang Lamo tu, ah, ndak ado toke tibo doh. Awak talambek tibo mah. Iyo. Ah, sinan tunggu-tunggu toke ndak ado tibo doh. Ah, pulanglah kami. Ah, pitih ado mambaok, anu, sakiro-kiro kan. Makan dulu kami, sudah makan tu lah kanyang paruik tu. Ah, pulang baliak Yuang lah. Jadi, cin. Iyo. Jadi, lah basetop oto. Oh, lalu, bus, bus. Lalu oto bas ko, bas, bas Rapid ko, eh. Bas Rapid KL, Rapid KL, yo. Pakai kartu mah. Ah, pakai kartu. Iyo. Awak kartu, awak ado kartu ciek, cuma kan bisa ciek baduo. Pakai kad. Pakai kad. Iyo, touch and go mah. Ah, iyo, touch and go. Ah, touch and go. Iyo. Jadi, lah naiak lah awak, lah naiak awak tu, hanyo kudian. Wah, sabuiknyo ka sopir driver tu kan. "Cek, ado urang, cek." Oke, nyo tu lah ditakannyo dakek sopir nan tu, sabalah kida tu. Iyo. Ah, sudah tu lah awak cucukan apo cuko kartu cuko sinan. Sudah cucukan kartu ko sinan. Itulah bunyi. Kalau modern, samo lah bantuak Jakarta. Nyo Jakarta kan samo lah jo Kuala Lumpur tu nyo, jo, kan? Iyo. Ah, cuma kalau ang tanyoan ko, perbedaan Kuala Lumpur ko jo kampuang aja kan, ko awak di Pekanbaru kan tantu iyo babeda jauah. Iyo. Ko di Padang bagai, itu provinsi, iko kelasnyo lah kelas leting Jakarta. Jakarta, iyo. Iyo. Kalau Jakarta jo Kuala Lumpur, tu samo tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau perbandingan, kalau Kuala Lumpur yang perbandingan jo Pekanbaru, yo Padang ai tentu beda. Siko ndak ado bus kota, bus kota tu doh di Pekanbaru tu. Iyo, iyo. Oi, kecek tu kok samo lo. Indak, itulah mako urang caliak dah. Turuik asa lah den. Ah, kecek den turuikan. Ah, jadi-jadilah, Cin. Ah, den waang den turuikan. Iyo. Jadi, singkek carito, ndak lamo awak sadang matota tadi. Oh, Di bus stop nan ciek ado urang ka naiak. Iyo. Ha, jadi si Buyuang lah dalam bus, lah bus kah? Ko lah dalam bus ko. Iyo. Sabalun urang ko naiak, wakatu sabalun urang naiak kan awak naiak tadi, iyo, awak kecek lah si Buyuang tu, "Yuang, jan tagak ka pintu," cek awak kan. Iyo, iyo. Nyo tagak ka pintu. Nyo tagak ka pintu. Kaki nyo nan ciek lataknyo di bawah, iyo, nan ciek lataknyo di ateh. Iyo, nyo mada lah. Siko duduak ko ado bangku kosong ah. Ai, iyo, ado nan biaso nyo cinta, duduak salang, keceknyo. Iyo. Cuma diam dah lai. Ai, ndak lamo sudah tu, dah taruih kan. Urang nan batigo nan naiak di ateh tadi tu, tu lah bukaknyo di sopir pintu lah ditakannyo, anu, iyo, knopnyo tu, eh. Iyo. Anu, model, iyo, pesawat tu. Iyo. Alah lah tabukak pintu. Dia pakai kontrolnyo tu. Pakai kontrol. Iyo. Pintu ko tabukak, nan si Buyuang ko tapakiak. Tapakiak. Iyo. Aduh. Tasapik, tasapik, tasapik. Apo tasapik? Apo nan tasapik yo? Apo nan tasapik? Nan tasapik, tasapik nyo keceknyo. Iyo, awak ko di Malaysia ko tu, iyo, baso itu nantu urang. Itu kan nantu urang tu kan. Iyo. Nyo tasapik, tasapik je. Iyo. Awak caliak, nyo kan bagayik tadi ko tangannyo di ateh, iyo, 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 iyo. Awak caliak ka ateh kecek awak ko tangannyo nan tasapik. Iyo. Bawah, bawah, bawah. Oh, bawah kaki tasapik. Oh, ruponyo ka ampu kakinyo tasapik, oh, diondohnyo dek pintu oto tadi tu. Itu. Ayo, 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 ayo. Kan? Oh. Jadi, iyo, lah naiak urang batigo, tantu pintu tadi tu batutuik baliak. Iyo. Ah, pintu tu batutuik, tu kata tu ampu kakinyo lah lapeh. Iyo. Alah lapeh, ayo, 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 sakik lo, ayo, iyo, iyo, iyo. Maluluang, yo. Ayo, iyo. Iyo, iyo. Jadi sopir tadi mancaliak je di ateh, di kaco tu. Iyo, kaco spion. Di kaco spion, iyo, kan. Ah, itulah ang Yuang tu. Tadi lah den sabuikan tu. Kaki ang Yuang, kaki ang Yuang tu. Iyo. Oh, kecek den kok samo jo pintu bus, bus kota di nagari awak. Kecek ko di Pariaman ni, eh. Di Malaysia, di KL. Aso ka tapanca ka jamban ni, raso e, ah, tasapik. Oh, itu carito si Buyuang, eh. Ah, itulah caritonyo. Ah, itulah. Disuruah duduak ndak namuah. Disuruah duduak nyo ndak namuah. Iyo, nyo nak action nyo, tagak, iyo, kecek nyo di bus kota. Iyo, iyo. Oh, itu carito, eh. Ah, itu. Jadi, awak pai ka sinan tadi, yo, pai mancaliak-caliak nostalgia lamo.